В эфире Радио России «Дагестан». Ххирасса крал миллат, МахӀачкъалалив FM 103,6, Дербентлив 104,9, Хасавюртлив 100,3 зун салам рашал, Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациялул программада чиндурну бурана Рианата Саидова. Режиссёрнал пултрал чӀа бур Светлана Сейдгьусейнова. Цал кутӀану ми бугу муния. Ираннал президент Сайид Ибрахим Раиси усса вертолёт дагьну аьрула инсан макьу хьуну бур. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул жужара бунни Ираннал агьалийнашал вилаятрал кайлувчи ивчӀиврин бувну. Республикалийнин мадур Сулейман-Стальскийр 155-рил юбилейрал шадлугъру. Мунин хасну Кьасумкент шаралусса школалул хъунасса шаирнал цӀа дирзунни. Шалвар баьрасат навукун ма Дагъусттаннайгу хӀадурхъанай бур ОГЭ ва ЕГЭ-лин. Ми экзамен нунанисса хӀаллай ччанила щаву 22-шив тастикь бунни энергетик тувра. Дуниялул хаварду. Уттиваннай ва циннуй хӀартарзану бусан. Ираннал президент Сайид Ибрахим Раиси усса вертолёт дагьну аьрула инсан макьу хьуну бур. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул жужара бунни Ираннал агьалийнашал вилаятрал кайлувчи ивчӀиврин бувну. ДакӀнихтуну 99-ра Ираннал агьалийнашал президент Сайид Ибрахим Раиси ва КьатӀаллил иширтталсса байсса министр Хосейн Амир Абдуллахиян акьлушаврин бувну. Щалагу дуниялул агьалийнан хъуннасса 90 бур. Президент Сайид Ибрахим Раисил оьрму хас бувссар Ираннал вилаят хьхьичӀунмай буврин ва мунал агьалийнал ценна дурсса вихшала тӀайлада цӀан дурссар. Ва захӀматсса чӀумал Ираннал агьалийнан чӀа-тӀиура-сса бур ва 40-шив тӀий бур жужаралий. Мукунасса Telegram, яни тил тӀайла дурккунни Сергей Меликовлул аьрасат навусса Ираннал вакилнайнгу. Республикалийнин мадур Сулейман-Стальскийр 155-рил юбилейрал шадлугъру. Мунин хасну Кьасумкент шаралусса школалин хъунасса шаирнал цӀа дизан тӀийдур. Шиккува бусан уттинин Сулейман-Стальскийл цӀа дирзуссар Дагъусттаннал, Ухсунил Кавказрал ва Закавказьелул региондал шагьрурдайсса кӀечӀирттан. Совет заманнаяра шихуннай дуссар Сулейман-Стальскийл цӀанисса премия. Дербентлив буссар шаирнал цӀанисса лезгияр театр. Сулейман-Стальский райондалийсса Ашагъастал шарава буссар шаирнал мемориал музей. Нугъайнал райондалий дуссар нут ва газ буккайсса скважиналингу цӀа дирзуну. Дальний Востокрайсса ххирил теплоходрангу дуссар мунал цӀа. Каспийскаллал пароходру буксировать байсса теплоходрангу ГӀашукь Сулейман тӀисса цӀа дирзуну дуссар. Му бакъассагу чӀявусса культуралул къатран, школардан ва библиотекардан цӀарду дирзуну дуссар. Шалваргу аьрасат навукун ма Дагъусттаннайгу хӀадурхъанай бур ОГЭ ва ЕГЭ дулун. Ми экзамен нунанисса хӀаллай ччанила щаву 22-шив тастикь бунни энергетик тувра. Му масалаххал бигьлайсса совещание тӀайла дурккунни Дагъусттан Республикалул энергетикалул министр Марат Шихалиевлул, гьуртӀушинна дуллай бия кӀулшив дулаврил ва ччаннахаз узисса идарарттал кайлувчийтал ва вакилтал. Гьашину ми кӀирагу журалул экзаменна аьмну республикалий дуллантӀиссар 149 идарарттай ва 450 идара МахӀачкъалалив дур. Мунин бувну майрал 20 июлданул 5-нин баян буллалиссар цинярдагу энергетик туврал тагьар ххуйдан дуллалисса цинярттагу давуртту дацӀан дуллалишиву. Министрнал буржу бивхьунни экзаменну тӀайла дуклаккисса идарарттайсса ччаннал дузаршиннарал тагьар ххалдаву. Ва цинявпагу пунктру щаллу бан ччанила шлашисса ягу биял къахънахъисса ишру бухьурччан дузал бансса шартӀру саккиндан ва иш багьарччан хӀала бухансса пишакар туврал дежурство саккиндан. Мунил хӀакъирав ларайсса тӀалавшинна дунни аварийно-диспетчерский къуллугърал дагьаву цӀакьну дикӀан аьркиншиврунгу. Майрал 28-ния 25-нин МахӀачкъалалий Каспийскаллал «Анжи» ареналий тӀайла дуклаккиссар гъаттара ххира миннансса ва миннухаз узи миннансса выставка. Шикку нажагь бакъа къаккаккайсса гъаттарал хӀайвантиртташал зун ккаккантӀиссар хъуннасса культуралул программа, ятту букьуврил мастер-класс, кӀанттул, яни Дагъусттаннал цӀигьур туврал дурсса дукрарду ва чаччани къаккаккайсса породалул дучри, варантту ва говмушру. Му бакъассагу ми 13-тӀайла дуклаккиссар Дагъусттаннал кканил устӀартурал дурсса кьакьуйлул выставка. Выставкалин буххан бюхъхьантӀиссар у ква. ДагъусттаннайтӀайла дурккунни музердал кьинитӀисса акция. Му хьуну музердавун бавтӀунни 45000 инсан. Хъунмур музейраву, яъни миллатрал музейрал хьхьичӀ ккаккан дурну дия жулва устӀартурал выставка ва миккутӀайла дурккунни Сулейман Стальскин 155-лул юбилейран хас дурсса шиърирттал бяхӀс ччаллугу. Микку 180 бюхълай бия ччимур оьрмулул инсантураща. Шаирнал юбилейран хас дурну дия музейраву ххирарив-вингу шиърир дуттун кунматӀисса выставка. ПатӀимат ХӀамзатовал цӀанийсса суратдишаврил Магьиллугърал музейравун бувкӀуминнангу 200 бияй культуралул азар дирну дия. МиккутӀайла дурккунни Вансаре ва Конопатский Августович фамилияртту дусса хъинну машгьурсса ва хъинну гьунар бусса художниктурал оьрмулия ва творчестволия бусласисса мероприятияртту. Дагъусттаннал шяраву, яъни «Дагестанский аул» тӀисса музейравун бувкӀуминнан ккаккан дуллай бия миллатирттал яннарду ва ми лаххайсса куц. Дербентлийгу хъинну тахъану ларгунни мушану бакъасса хьхьу. Нарын-Къала музейрал нузру тӀиртӀуну дия цинавнан у кра. ГӀярзал заманнайирсса цитадельдануву баллай бия халкьуннал макьанну. Ккаккан дуллай бия варсуя дурсса янналул коллекция. Гьайгьайгу, уттарасса хьхьунил тӀин хъиннува тӀаам бунни самовардануву чайгу гьачӀлай. ХӀакьину МахӀачкъалалал 51-ччимур школалул гьаятраву хъинну хъуннавсса уттарашинна дия. Диялсса хӀадуршиннагу дурну миккутӀайла дурккунни шарда дурсса дукрартту дахлахъисса хъуннавсса ярмука. Учительтал ва дуклакки оьрчӀру цалла 20 чӀа бавцӀун гьарачат буллай бия бюхъхьайссаксса чӀарусса дукия даххан. ЧӀаруми къушай бия шаппа бувсса пирожки ва нагьливу ххунгру. Хъунуми классирттал оьрчӀру тӀурчан куннехку мархьру бишлай къовтӀи тахъашивуртту дуллай бия. Ва хъинну ххуйсса пикри гӀадатравун бувтуссар школалул директор жулва лаккудуш Гаматаева Лаура Наримановнал школалул. Му ярмукалий хьхьусса арцугутӀайла дуккантӀиссар хасса аралий операциялуву хьуртту хъанахъиминнал кумагран. Шиккува бусан, утти гъанну школалун дирзуссар хасса аралий операциялуву жан харждурсса ва школалул выпускник Умар Айтимировлул цӀа. Ларгсса нужмардул мутталий Дагъусттаннай сиягьрин лувсунни 400 ххуллурдай хьхьусса апатру. Ми авариярдаву рахьа инсантал ливтӀуну бур ва 91-рду дирну дур. 4-рду дирминнаву 2 мюршисса оьрчӀругу бур. Республикалул ГИБДД-й оьвчаву дуллай бур 500-дай мугъаятну бикӀан. Лакрал райондалул бакӀчи Юсуп МахӀаммадовлултӀайла дурккунни аралий къуллугъ биттурбан оьвчаврил комиссиялул заседание. Микку 4-тту хьунни райондалул аралий комиссар ХӀасан Массуев, комиссариатрал зузалт ва шяраваллил бакӀчитал. Заседаниялий ххалбивхьусса ца-гьамур масала бия армиялин буцлацими аралий комиссиябан чӀумуй бучӀаву. Му тагьардания бувсунни аралий комиссар ХӀасан Массуевлул. Мунал бусаврин бувну майзуруй армиялин буцлациминнал ккал диялну дакъар. Райондалул бакӀчинал кӀицӀ бунни аралий комиссариатрал ччулу хассадаву дагьайкуннай дакъашиву. Юсуп МахӀаммадовлул бигар бунни шяраваллил бакӀчитурайн оьвчаврил кампаниялул чулхуннайсса къулагъас хъундан. КӀулла райондалул бакӀчи Шамил Рамазанов хьуна увкьунни и гьалаган шявай увкӀусса хасса аралий операциялуву хьуртту хъанайикӀсса хъусрашиял шяравасса Шагьма АкаразуевлучӀан. Шиккува бусан, Шагьма хъанахъиссар Чувшиврул орденналул кавалер. Ихтилатраву райондалул бакӀчинал аралий чунах цӀухху бусубунни аралий къуллугърая ва кӀицӀ бунни район мудан чӀаравдушиву аралий бурж биттур буллаливиннал ва миннал кулпатирттал. ЦӀусса Лакрал райондалий тӀитӀинтӀийбурттуйгутсса инсантал би гьалагансса кӀану. 1800 квадрат метра дусса парк бантӀийбур Банаюртуллал шяраву. Мугу «Жильё и городская среда» тӀисса миллатрал проектрин бувну. Парк бан ккаккан бувсса кӀанкан ийвунни райондалул бакӀчи МамматӀи ХӀамзатов ва кӀицӀ бунни му проект 2-ллу даврил ялувцува ацӀантӀишиву. Проектрин бувну шикку бантӀиссар оьрчӀансса площадка. бордюрдун, бакьинтӀиссар асфальт ва бугьантӀиссар мурхрун. Ми иширттан харждантӀий дур сайки 2 миллион къуруш арцул. Парк бувнукь къурталбантӀий бур вашина сентябрьданий. Утти кутӀану спортрая. ЦӀусса лакрал райондалисса «АхӀмадхан» спорт комплексса вутӀайла дуркӀунни хасса аралий операциялий жан дулулусса полициянал капитан Муртаза Султановлул аьпхӀалун хасдурсса республикалул кӀилчинмур дзюдорал турнир. Турнирдану вугьурттухьунни Дагъусттаннал районнаясса ва шагьрурдаясса сайки 400-хъул чӀава дзюдоистал. Аьрличуннал аьпхӀа абадбан ва бясчаллал лъуттучи турал чӀарав бацӀан бувкӀуну бия райондалул бакӀчи МамматӀи ХӀамзатов, Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал депутат Артур Исрапилов, Дагъусттан Республикалул мягӀишат хьхьичӀунмай баврил министр ХӀажи Султанов, Дагъусттан Республикалул жагьилтурал иширттал министр Камил Саидов, «Ястреб» Каспий СОБРданул командир, полициялул полковник Запир Алискантов, Муртаза Султановлул уртакьтал ва маччагъанми. Аралий бурж биттурбуллай жан дуллусса росгвардеецнал бутта Руслан Султановлул чӀурчӀав бунни барчаллагьрай ушиву турнирданул сакиншинначи турахь арснал цӀа абад дуллалисса. Турнирданин бавтӀуминнал кӀицӀ бунни укунсса мероприятияртту вания тихуннайгу тӀайла дукланссартӀисса умуд бушиву ва миннуй ялуннаниссаник Ватан хьиран тарбия дуллантӀишиву. Турнирданул яла гуж бумий ялунличин баву бахъассагу гьарца спортсменталгу цачӀун бунни. Жу буссарду цӀусса хаварду. Утти вичӀа дишара. Хиривсса тӀирив.